Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buyon domlo, buyon. Marhamat qiling. Domlo, در حق همین خاندان یک دعای خیر بکردید. Do'kne. Ilohi omin. آمین. Ma kam kardem, Xudo jo'da gardonad. Har kas jo'tagish aytish Allohu akbar. Allohu akbar. Tursunboy, در این خونه Toshpo'lot چی ma'raka bo'sha? Domlo, ба фикрам ки хайри маҷбурия. Намебинӣ ки ақаллан як бор дуромада хушомадедам намекуна. Дина як корши. Бо чӣ корши? Бачаи ҳанзоя дар духтарак нападе мекарда. Шумо чӣ қа баҳс доред? Домло, ҳами бародара мегум. Чӣ шудааст? Домло, ман мегум ки ҳами калимаҳои русие ки дар байни ҷумлаҳои тоҷикия агар мо кӯшиш кунем айбайн гирифта метонем. И бародар мега ки не. Хай шумо одами хондагӣ кани биген, гапи ма дуруста ё ай бародар? Gapi tu ham durust, az in barodar ham durust. Ana xususan man dar kalimahoyam vafshe rusi ro roh namediyam. Во!